bagukwanira igoro ya ngaki siasa chikobage korwa sigeka cyumwaka ya muri bosyo na namonongo babare bakurigirira igoro ye chibestira chikoba chikotumika se chi campaign na anamono mwancho murigirira se koba gukorigirira yo mwaka bw'ikirubere 20 na ibire nigo bagote mwaka bw'ikirubere na 19 na ibire bagote ba presidential candidate singa kiyo nigo babekere tuye ceiling ya ringe chi billion isane no gutaibere kuri no mwaka yo ni wabekere umwaka uri bosyo ni wabekere chi billion nye no gutainye ni bagote bya mabya kisiasa nigo byatakiri ko tabachiko tumeka chi billion 15 kurenda boni gabagote ba nigo chairman tirugo ikachi billion 15 na ibire uyo reko bagakorigyo obo governor nabo igobo senator obo women representative ni gari gutumika chi million chiminye 32 nabo igo kwagenda bali go chinse na gukwana igoro ngakyo bachori bwa beto bakorekana bali banyartuka bakuru roboti rwabo giliyo chikobage korekana bo igo ngokwana bali igoro yo bachori bo ngakibo chikobaba go korekana asibako bakurigyo mubaro bwa basai bakurugujenzi sibako tebanga basaba babeto bakurubekana chitariki 25 mutinyo gatano ari mu mwaka w'ikirubere 24 nigo bagatebanga basaye bali kati y'emyaka 15 go ike myaka 34 nigo bali chi milioni sana isato chi misano isano isato ikominemo na chi milioni sana isato nuguta isano isato na bachiko bakurigirira go chibusionga kibachiko bakora obachori bunande bagateba nigo bakonyara ka bakorosia asubwamo percentage ya 39 nuguta inye na isano isato ngwira nande ase panel ya nebege gukwanira igoro y'abasabu kurende tiganda ararigirira se gazeti ya The Standard yese mambia bono asubwango asbako bakubulinga nigo bono mwancho murigirira abanyanyimbo bagotebekana bamuiteto muswati gonga Victoria Mutiso babolete batariko babakororekana ko babali bagukwanira gaiga maiga yo omo DCI mwancho murigirira goseke kyombegirira DCI konyara ko bagego sokyo roboti wabo nanya naboro bakabakorokia ngaki oboityo bwabete bokorekana nabono igani ko bakubulinga abanyanyimba abangai babereto mwancho murigirira ngo babali bagukwanira igati yabali babete bagukwanira igati yaboni ko bakuruko mu inspector Kenneth Kemboy gukwana barumo constable Elijah Kibelion nabo igo bakwana Collins Kipligat au bagotebekananga nigo banyatko bagwita umusubati ugonga Dr. Victoria Mutiso asomo gasoigoro na nigo mwanchu muri batebekananga nigo bono bagenda teko bakorigigwa nabo igelieta lyarigathe gashagwa likanyara ko bali kubekwa se list ya bali babete bakorekana gukwana nabakagerwa balia sesimi aya niga bakagukwana mwanchu muri lituko lyarenge lia ijuma ekire kyombegia DC ya Kenya betege kurwa orobotri wayo nabo gonyara ko bagwe somera na namono SPG akabere bakoerera igoro yoboityobo na namono ngakibateba ngaki boigo Rigathi Gachagua aberiga gukwanira igoro ya kelkia betege korekana abu nabo gwe somera na koranga kire nabo igo Rigathi Gachagua kale bateba ngigeta seni kyabanyanyimbo gya Kikuyu nigo bono gekubwatanigwa gotwara abanyanyimbo bakorukunga bali bagotumeka asoba korobo ititalia mangana no wancho murigeli na alialese gazeti eje ya The Standard yesemambia bono itagete mo director ito aratobekire nkwana yo mo DCIO amin ayu abete kago kwana litukuli juma asabete kago kwanira igoro yoko bwata igoro yo bwiti obwabete bokorekana bwo muswati gonga Dr. Victoria Mutiso na namono gaiga kertoko batoko ligeli moncho murigeli kera mo director itagende teko baga koligerelia kertoko batoko kwana bono iga mangana yobolendi bwense negentukere kyobulito mono sana mus yes muswati na itire mugaso igoro ekyombegia DCI kiaberege gukwanira igoro nganki kelkiabete marieta y'abanyanyimbo bali bagatebekana bakageri ko bago muito muswati yo banyare ko bago kwaniro nabo igo babere bago kwanana no nyine lieta y'umukonyi umukuru b'umurayibwense Dr. Rigathi Gachagua ekera bagotebanga nere kwambalinge ko bakakorekana sesimi gukwana nabakagiru wabu nabo igo nere oberga goteba igati yabiri yamanyete mwanchu murigeli